gente de YouTube, estamos en un nuevo video. En esta ocasión vamos a hacer una caminata de noche, así que pues vamos a ver qué vemos aquí. Parecen como estrellas de manubrio. Ya me está dando miedo, ¿vale? Vamos a empezar. Y siempre listo para atender a sus misiones. Chinga. Y si hablamos de negocios, somos varios socios. Que me estoy una pinche los miran en madre. Por un lado y el 7 en los radios. En Rosarito ya los tienen ubicados. A donde que llegan saludan con señas y lo respetan porque tiene buena escuela. Lo que le ha inculcado su mamá y su abuela. Andamos recio y así será aunque les duela. Les metemos golecitos. Gracias a Dios ya andamos bien y pasaditos. Yo con Pamparo les brinco. Y así como llegan se van los azulitos. La luna. Vamos a ver qué vemos. ¿Qué pedo? Ay, güey, qué pedo. De un porte muy exuberante. Pinche alacrán, y al estilo de antes. Un alacrán. En la muñeca brilla un Rolex. No, yo mejor me voy a la brigada, ya me da miedo. La otra vez me subió uno, así que ya me voy. Por la ventanita el humo va tirando, suenan corridones, rugen los motores. Y el respaldo que cargues es de los señores. Con un cigarrito a gusto se pone. Y siempre listo para atender a sus misiones.